Þorsteinn Már Baldvinsson vék í dag tímabundið úr starfi forstjóra Samherja eftir ásakanir spillingu. Björgólfur Jóhannsson, fyrrverandi forstjóri Síldarvinnslunar, hefur tekið við starfinu. Siðfræðiprófessor sem vann að rannsóknarskýrslu Alþingis bankahrunni segir líkindi milli þess sem þar komi fram og Samherjamálsins. Mannbjörg var þegar fiskibátur strandaði í Súgandafirði í gærkvöld, líklegt að skipið brotni niður í hvassviðri í nótt. Tjón útgerðarinnar hleypur á 100 milljóna. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í Feneyjum á Ítalíu vegna mikilla flóða. Borgarstjóri Feneyja segir að flóðin og varanlegar skemmdir vegna þeirra séu bein afleiðing loftslagsbreytinga. Formaður Neytendasamtakanna segir að Orkuveita Reykjavíkur hafi án heimildar greitt eigendum sínum 14 milljarða í arð á síðustu árum. Veitur segja málið byggt á misskilningi. Gott kvöld. Þorsteinn Már Baldvinsson hefur vikið tímabundið úr forstjórastóli Samherja eftir ásakanir spillingu. Hann segir að menn muni axla ábyrgð ef þeir hafa gert eitthvað sem stenst ekki skoðun. Þorsteinn Már Baldvinsson verður í leyfi sem forstjóri meðan athugun lögmannsstofu sem Samherji réð til að skoða málefni Samherja í Namibíu fer fram. Björgólfur Jóhannsson verður forstjóri á meðan. Björgólfur var eitt sinn forstjóri Síldarvinnslunar sem er á stórum hluta í eigu Samherja og þar áður framkvæmdastjóri hjá Samherja. Fréttastofan hefur margítrekkað reynt að fá viðtal við Þorsteinn Má síðustu daga, síðast hafnaðan viðtalsbeiðni nú síðdegis. Hann fór hins vegar í viðtal hjá Stöð 2 í dag. Þar sagðist hann hafa vikið tímabundið þar sem honum blöskraði umræðan. Og þessar árásir hér á Íslandi á starfsfólk og fjölskyldu þeirra, mér finnst þetta vera orðið fulllangt gengið og þess vegna með því að stíga til hliðar er ég að vona að sú umræða hún geti róast eitthvað og sjálfsögum munum mann axla þá ábyrgð ef mann hafi gert eitthvað sem að stenst ekki skoðun. En neitar því þá að Samherji hefði borið fé á ráðamenn og tengda aðila í Namibíu? Já, ég segi bara að þetta mun koma í ljós. Ég held að það er alveg ljóst að, eins og ég sagði, það er rangt meðal annars sem við höfum verið að flytja milljarða frá Afríku. Er þetta ekki bara mútugreiðslur og ef ekki, hvað þá? Ég er bara búin að alltaf bara endur taka það að það verður farið onni í þessi mál og ég reikna með að það verði ekki rosalega langt þangað til að það komi ljós hvernig þetta er. En þessa greiðslu til þessar manna, hver á tilgangur með þeim? Það kemur í ljós, eins og ég segi, ég ætla ekki að tjá mig um það fyrir en að hafa búið að fara onni í það mál. Þú búin að spyrja nú um 10 sem sömu spurningar. Já, ég ætla bara að fá að halda fram, takk. Þarna heyrðist í Óskari Magnússinni, stjórnarmanni í Samherja. Þetta eru alltaf alvarlega sakir sem þú og þitt fyrirtæki stendur frammi fyrir. Óttastu hreinlega bara að lenda í fangelsi? Nei, ég óttast ekki. Fréttastofan hefur líka margítrekkað reynt að fá viðtal við aðra stjórnendur Samherja. Fréttamaður fór á skrifstofur fyrirtækisins á Akureyri í dag til að leita eftir viðtali við Kristján Vilhelmsson, stjórnarmann og stærsta hluthafann í Samherja, og stjórnarformanninn Eiríkas Jóhannsson. Samherji, góðan dag. Góðan daginn. Úla heiti ég frá fréttastofu RÚF. Já, sæl. Er Kristján við? Herðu, ég ætla bara að það er aftan von á þér, Úla. Nei. Nei, er þetta okkar? Takk. Herri, sæl, Úlaftur. Sæl. Herri, Kristján, hann er ekki að fara í viðtal hjá RÚF. Hann er ekki að fara í viðtal. Er Eiríkur nokkuð við? Eiríkur er, sæl, aftur, herri, Eiríkur, hann er ekki í húsi. Skömmu fyrir fjögur fór fréttamaður svo skrifstofu fyrirtækisins í Reykjavík, en starfsmaður í móttöku fékk ekki leyfi Samherja til að hleypa fréttamönnum upp á skrifstofur fyrirtækisins. Þau skilaboð fengust síðar að allir hefðu verið farnir. Fréttastofan hringdi í Samherja og spurði árangurslaust eftir nýja forstjóranum. Hann svaraði hins vegar í farsíma. Björgólfur lofaði fréttastofu viðtali í síðasta lagi á morgun. Líkindi eru með því sem framkom í kveikum Samherja og rannsóknarskýrslu Alþingis bankahrunið að mati siðfræðiprófessors. Norskur prófessor segir millifærslur úr norskum banka tengdar málinu þær stærstu sem tengist myntu peningaþvætti þar í landi. Jón Petter Rui, lögfræðiprófessor við Heimskautaháskólanum í Tromsö, var formaður nefndar sem var nýju peningaþvættislögin í Noregi. Viðskiptablaðið Dagens Næringslíf ræði við hann í dag Samherjamálið og þann hluta sem snýra viðskiptabanka Samherja í Noregi, DNB. Í gögnum Samherjamálið hefur komið fram að háar upphæðir fóru til aflandsfélaga á Marseilleyjum frá DNB og grunur gæti verið peningaþvætti. Bankinn lokaði á þessa reikninga fyrir nokkru og hefur upplýst að málið sé í skoðun.
Rúi segir of snemmt að fullir þeim umfang og eðli málsins en þó sé hægt að segja að á bankanum hvíli skilda að fara mjög varlega því skattaskjól sem meðlans notuð í peningaþvætti og í þessu dæmi millifæri sjávarútvegsfyrirtæki háar upphæðir á löngum tíma. Ef við ljós komi að bankin hafi sýnt vanrækslu eða andvaraleysi í málinu síðan refsivert í Noregi og ef hann munir rétt einnig á Íslandi. Ja, det är det största beloppet som det har varit påstått att har varit knyttet till vitvaskning i Norges historien. Ja, det stämmer då. Vilhjálmur Árnason prófessor í siðfræði var formaður nefndar sem birti skýrslu um siðferði bankahrunsins samhliða skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis. Hann segist sjá líkindi með því sem þar hafi komið fram og í umfjöllun Kveiks. Já, svona bara mjög almennt sé að þá eru líkindin í bara þetta mjög slæmu viðskipta siðferði. Og það sem allar viðmiðanir samfélagslega ábyrgð eru augljóslega brotnar. Þá sé sambærilegt að trausta hafi verið misnotað og umfangsmikil notkun skattaskjóla og aflandsfélaga og fleira. Sorglegasti hlutin í Kveiks umfjöllunni hafi þó verið annars eðlis en hafi verið í umfjöllunum íslensku bankana. Þeim voru náttúrulega fyrst og fremst að grafa undan stóðum íslensk samfélags, skulum við segja. Þarna er miða við þessa umfjöllun verið að nýta sér kerfi þar sem eru spiltir embættismenn og stjórnmálamenn og er rauninni arðræna fátaka þjóð með því að þeir njóti þá ekki arðs að sínum auðlindum. Þannig að það er rauninni sérstaða þessa máls og sorglegasti hluti þess. Tvenns konar öfl í heiminum hafa náð fullkominni alþjóðavæðingu, stórfyrirtæki og skipulagðir glæpahópar. Mörkin eru stundum óskýr, sagði Smári McCarthy, þingmaður Pírata í sérstökum umræðum á Alþingi í dag spillingu. Smári benti á að fjöldi Íslendinga eigi fyrirtæki í skattaskjólum. Þótt að sé ekki ólöglegt hafi notkun skattaskjóla ekki óspiltan tilgang. Tvenns konar öfl í heiminum hafa náð fullkominni alþjóðavæðingu. Stór fyrirtæki og skipulagðir glæpahópar. Mörkin eru stundum óskýr. Það þarf að auka gagnsæiskröfur til íslenskra aðila sem eiga erlendar eignir. Það þarf að koma á öflugu virku eftirliti með fjármagnsflutningum. Það þarf að lögfesta ákvæði afhjúpendavernd og tryggja öryggi þeirra sem uppljóstra glæpi. Forsætisráðherra sagði að margt hafi verið gert undanfarin áratug til þess að bæta lög og regluverk í fjármálum og viðskiptum þótt gera þurfi enn betur. Hún sagði jafnframt að íslensk fyrirtæki sem starfi í öðrum löndum ber ekki aðeins ábyrgð á eigin orðspori heldur orðspori heils samfélags og því varði málsamherja alla Íslendinga. Það var ekki aðeins fjallað samherjamálið í umræðum spillingu heldur einnig í upphafi þingfundar. Þar hitnaði fjármálaráðherra nokkuð í hamsi vegna orðanotkunar formanns samfylkingarinnar. Herra forseti, ég óttast að Ísland sé að teiknast upp sem spillingarbæli í augum umheimsins. Ég tel að sé engin innistæða fyrir svona dramatískum orðum og þessari lýsingu á landin okkar. Að sjálfsögðu hefði áhyggjur á orðspori sem að við Íslendingar getum séð bíða hnekki vegna þessa máls. En það ræðst af því hvernig við tökum á málinu, hvernig úr því spilast. Og ef að eftirlitsstofnanir þurfa ekki fé, þá munir þær fá ekki fé. Kæra blaðamannafélagsins á hendur samtökum atvinnulífsins vegna meintra verkfallsbrota hjá mbl.is og Ríkisútvarpinu verður þingfest á þriðjudag. Stefnan var gefin út í dag. Samningafundur hjá ríkissáttasemjara hófst klukkan 1:30 og var að ljúka. Að óbreyttu hefst 8 klukkutíma vinnustöðvun á fjölmiðlum í fyrramálið. Og Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, er hjá ríkissáttasemjara. Hvað kom út úr þessum fundi? Já, eins og segja, þá lauk fundi hérna rétt fyrir klukkan 7, fundi sem stóði í 6 klukkutíma og hér hjá mér eru Halldór Beljamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins og Hjálmar Jónsson, formaður Blaðamannafélags Íslands. Hjálmar, eru þið nálægt því að semja? Já, Halldór heiti ég. Nei. Fundurinn tók nú, við erum búin að sitja hérna frá því klukkan 1, rúlega eins og sagðir. Það var ágætt fundur um örguleiti, fórum við marga þætti sem varða mögulega úrlaust þessari kjaradeilu. Það voru lögð fram tilbúð, bæði hálfu SA og gagn tilbúð frá Blaðamannafélaginu. En því miður í lok dags náum við ekki lengra í dag, það er ennþá of langt á milli aðila. Og niðurstaðan verður því óhjákvæmilega sú að verkfallið mun hefjast á morgun og vara lungan úr degi. Hjálmar, hver er stóra gjáin á milli vissimynda? Það er bara mikið á milli og við sjáum ekki til lands því miður. En við vildum blaðamenn halda áfram í kvöld og í nótt og reyna að fresta þess að ná þessu sama. Ég meina, þetta gerist ekki sjálfu sér og það þarf að vinna í þessu. En það var því miður ekki áhugi á því hjá viðsemjendum okkar.
Þannig að stefnir í að blaðamenn leggja niður störfi í fyrramálið? Já, í annarskipti og í 41 ár og hérna, það er ekki gott en við þurfum auðvitað að standa með sjálfum okkur og fylgja okkar kröfugjör fram og þess vegna verður verkvært milli 10 og 6 á morgun. Halldór, hvenær verður fundað næst? Við gerum ráð fyrir því að ríkissáttasemjari muni boða til nýs fundar í upphafi næstu viku, ef ekki að segja að sé líklegt að fundur verði haldin á þriðjudag. En það er mikilvægt og ég brýni það fyrir blaðamannafélaginu að tíminn sé vel nýttur á milli funda. Þannig að við getum vonandi náð árangri í þessari deilu í næstu viku því það er mikið að vinna. Verkföll valda miklu tjón í samfélaginu, bæði fyrir fyrirtækin og þá starfsmenn sem taka þátt í þeim. Og þess vegna legg ég ríka áherslu á það að menn mæti vel undirbúni til leiks og hægt sé að leiða þessa deilu til lykta vonandi í næstu viku. Takk fyrir þetta Hjálmar og Halldór, við skulum segja það gott hérna úr húsakinum ríkissáttasemjara. Sömuleiðis takk fyrir Ingvar Þór og við förum yfir í annað því fjórum var bjargað eftir að fiskibátur strandaði í utanverðum Súgandafirði í gærkvöld. Báturinn er ónýtur, tjónið hleypur á 100 milljóna að sögn framkvæmdastjóra útgerðarinnar. Neyðarkall barst frá fiskibátnum Einari Guðnasinni klukkan 10 í gærkvöld. Þyrla Landhelgisgæslunar var komin á slysstað einum og hálfum tíma síðar. Vindur var hægur en mikið brim. Hann lá alveg á stjórnborðsíðunni eða hægri síðunni og rétti sig svo af í briminu og skall niður á steinana í fjörunni. Það var okkur ljóst mjög snemma að tíminn var ekki drosalega mikill hjá þessum mönnum að veltast þannig í bátnum. Þannig að við ákvaðum að taka 2 og 2 sem við gerum að öll jöfn ekki. Við tökum við 1 og 1 upp í einu. Skipverjarnir voru skelkaðir að sögn áhafnar þyrlunar en heilir á húfi. Björguninn tók aðeins 10 mínútur. Sigmaðurinn lendi þó í hremmingum á leið upp. Þá kemur smá svona sveifla á mér og ég lendi í mastri þannig á bátnum. Það slapp ótrúlega vel, ég var sáð að koma og náði svona aðeins að bera fyrir mig hendur og fótum og meiddi mig ekki, en pínu óþægilegt að sjá mastri koma. Lögreglan á Vestfjörðum rannsakar tildrög slyssins og hefur tekið skýrslu á áhöfn bátsins. Eigendur björgunarsveit og áhöfn varðskipsins TÍS mátu aðstæður við birtingu. Þetta er ekki gott, það er ekki hægt að lenda þarna við bátinn, það er stórgrýtt, það eru bara klettar þarna undir honum. Og ef þessi myndir þetta nógu verð þá vantar bara aftur hlutan í bátinn, orðið fyrir núna, bara 12 klukkutími. Út báturinn hverfur hérna líklega í nótt bara sjálfu sér, með við veðurspá. Það verður bara nokkra vikna mánada törn að tína upp drasl úr bátnum á fjörunum hérna. Báturinn var flaggskip útgerðarinnar Norður Eyri HF, það var 21 tonn og 12 metra langt, smíðað 2015. Skipið er knallbrotið, véli liggur við hliðina. Þetta er mjög mikið tjón, þetta hleypur á einhverjum 100 milljóna. Þetta er 40% af því hráöfni sem að fiskvinnslan er hérna með á Suðureyri, sem að þessi bátur hefur verið að veiða. Og það er auðvitað höggið stórt skarð, þannig að við þurfum að bregðast við fljótt í því og reyna út við okkur annað fleið til þess að veiða. Neyðar ástandi hefur verið lýst yfir í Feneum á Ítalíu vegna mikilla flóða. Tveir hafa látist og tjón hleypur á 100 milljóna evra. Borgarstjóri Fenea segir loftslagsbreytingar valda flóðunum. Sjór hefur flætt götur og torg Fenea síðustu daga, en sjávarstaða hefur ekki mælst hærri þar í rúma hálfa öld, 1,9 metrar yfir meðal sjávarmáli þegar mest var. Þá hefur mikið hvassviðri gert illt verra. Tveir hafa látist í flóðunum, en tjónið hleypur á 100 milljóna evra. Forsætisráðherra Ítalíu lýst yfir neyðar ástandi í dag. La prima fase ci consentirà di indennizzare privati ed esercenti commerciali sino a un limite, i privati di 5.000 euro e gli esercenti commerciali sino a un limite di 20.000 euro. Questi soldi potranno arrivare subito. Borgarstjóri Feneja segir flóðin og varanlegar skemmdir vegna þeirra beina afleiðingu loftslagsbreytinga. No, veramente questa cosa qua era un disastro annunciato l'anno scorso, abbiamo avuto 20 cm in meno, io avevo detto guarda abbiamo sfiorato il disastro, abbiamo fatto 160, quest'anno siamo arrivati a 187, 7 cm da 66, per noi 20 cm è veramente un disastro, sono danni incalcolabili nelle case, nei negozi, nelle attività e oltre ai monumenti e alle opere d'arte. Il tema è che abbiamo avuto proprio... 25 milioni di ferðamanna koma til Feneja á hverju ári. Flóðin hafa sett strik í reikning þeirra sem nú heimsækja borgina. Samgöngur er í lamasessi og fólk hefur þurft að vaða á milli staða. Sjór þekur Markúsar torg og flætt hefur inn í Markúsar kirkjuna. This is particularly bad. But like I say, it's a bit damp. What can you do about it? You just have to get out and enjoy the city. And then if I have to, I'll swim.
I know swimming, or my son knows, my wife knows. If we have to, we have to. It's the belongings is the difficulties, but we're going to drop them off first. Samgöngu- og sveitastjórnarráðuneyti ítrekkaði í dag að sveitafélögum væri óheimilt að hagnast á vatnsveitu. Skoðun á gjaldskrám allra vatnsveitna í landinu stendur nú yfir. Formaður neytendasamtakana segir orkuveituna mögulega skulda neytendum milljarða. Gjaldtaka orkuveitunar var kærð til samgöngu- og sveitastjórnarráðuneytisins sem komst að því í mars að hún væri ólögmæt. Ekki mætti taka hærra gjald en sem nemur rekstrarkostnaði við vatnsveitu. Orkuveitan endurgreiddi því 440 milljónir í sumar. Formaður neytendasamtakana segir að neytendur eigi mikið inni. Úrskurður ráðuneytisins tók bara til ársins 2016 og í úrskurðum segir að þeir hefðu oftekið að lágmarki 2%. Og raunni mun meira fyrir mun fleiri ár, heldur en bara 2016. En Orkuveitan, hún ákvaða endurgreiða einungis 2%, þar að segja ekkit umfram það, og einungis fyrir 2016. Neytendur munu þó ekki græða á þessu. Þessi mistök verði greitt með hærri gjöldum eða sköttum. Afar erfiðlega hafi gengið að fá svör frá Orkuveitunni. Og raunni má segja að þetta sé eitt að fáum fyrirtæki sem ekki hafa svarað fyrirspurnum neytendasamtakanna og hafnaði raunni samstarfi við samtökin. Samtökin sendu því fyrirspurn til ráðuneytisins um heimild Orkuveitunar til að greiða út arð og hvernig fjármagnskostnaður skyldi reiknaður. Svör bárust í dag og var ítrekað til allra sveitafélaga að það væri óheimilt að greiða út arð og ekki megi græða á vatnsveitu. Ráðuneytið hefur sömuleiðis boðað endurskoðun á gjaldskrám allra sveitafélaga. Uppsafnaður hagnaður vatnsveitunar er vel á rétt tæplega 15 milljarðar undanfarin ár og það má leiða líkur að því að megin stofni til séð þetta oftekin vatnsskuld. Það er þá vatnsveitunar að færa rök fyrir því að tekjurnar séu tilkomnar vegna annarra starfsemi. Fram kemur í yfirlýsingu frá veitum að þetta sé rangt og hlutdeild vatnsveitu í Veltu og RI fyrra hafi einungis verið 6,9%. En fremur hafi endurgreiðsla vegna ársins 2016 verið fullu samræmi við lög og fyrirtækið taki undir álit Samorku að afstaða ráðuneytisins byggist á miskilningi. Samkomulag tókst í nóttum vopnahlé milli Ísraelsstjórnar og vopnaðra sveita palestínumanna á Gaza. Að minnsta kosti 34 palestínumenn hafa fallið í átökum síðustu daga. Samkomulagið kveður á að palestínskar vopnasveitir og stjórnmálahreyfingar tryggi friðin á Gaza og láti af eldflaugaskotum að Ísrael. Í staðinn eiga Ísraelar að láta af hernaðar aðgerðum og árásum á Gaza og tryggja vopnahléði sé virt að fullu. Þrátt fyrir samkomulagið er eldflaugum enn skotið yfir landamærin. Spennan hefur farið vaxandi fyrir botni Miðjarðarhafs síðan Ísraelsmenn réðust gegn forystumanni samtakana heilags stríðs á þriðjudag og bönuðu honum og konans. Síðan þá hafað minnstakosti 34 palestínumenn verið drepnir í eldflauga á loftárásum Ísraelshers. Ísraelar segja palestínumenn hafa skotið 350 eldflaugum en sjálfur gerðu þeir á 700 loft- og eldflauga árásir á Gaza. Ekkert mannfall varð Ísraels með innlandamærana. Medinat Israel okhiha gam besevev alkhima nokhi ki lo ta'amod mineged besha'a shebitkhon ezrakhinu ezrakhay medinat Israel kulam ala kaf. Ísraelski herinn segist hafa drepið annan foringja samtakanna heilags stríðs í árás í nótt. Heilbrigðis yfirvöld á Gaza segja hins vegar 8 manna fjölskylda hafi látið lífið í árásinni, þar af 5 börn, allt almennir borgarar. المنظر مبين يعني على اسرائيل الاطفال هاي اكبر شاهد واكبر دليل اكبر شاهد واكبر دليل لا سوارك كمان هذا شن تتهي بترعى الروضه وقتلوا النساء والاطفال وما خلوا لنا حاجه في الدنيا احنا نفرح فيه ولا ننبسط فيه Og Einar, þið ætlaðu að tala meðal annars spillingu eða hvað í Kastljósinu kvöld? Já, við ætlum að fjalla náttúrulega þetta er svona angi af samherjamálinu, Jóhannes Stefánsson, hann hefur fengið vernd hjá stjórnvöldum í Namibíu vegna uppljóstrana hans, múturnar og það allt saman. En ekki hér á landi, því að það er engin heimild í lögum til þess að vernda uppljóstrara. En það styttist í það því að forsætisráðherra lagði fram frumvarp áðan bara vernd uppljóstrara. En Smári McCarthy, þingmaður Pírata, hann sagði í umræðum þar að þetta frumvarp sem lagt var fram myndi ekkert breyta réttarstöðu þessa uppljóstrara. Við ætlum aðeins að fara yfir þetta og hvernig hægt að breyta þessu frumvarpi ef menn vilja gera það. Og hann kemur líka hann Jón Ólafsson, prófessor í heimspeki og við tölum svona siðferðilegu hliðar þessa máls. Einmitt, missum ekki af því. En þá að veðri
skilganga austur yfir landið á morgun og hlýnar skart með rigningu og sunnan hvassviðri en fremst í skilunum getur úrkoma þó fyrstum sinn orðið slydda eða snjókoma. Að baki skilunum kólnar aftur með jeljum en Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það einmitt Kristjana Arnarsdóttir sem sér íþróttafréttirnar í kvöld. Ísland mætti Tyrklandi í Istanbul í næst síðasta leik undankeppni EM karla í fótbolta í kvöld. Ísland þurfti sigur til að halda í veika vonum að komast beint á EM. Landsliðskonan Dagný Brynjarsdóttir spila með Selfossi í úrvalsdeildinni næsta sumar. Fólk heldur þetta séu miklu meiri peningar en þetta eru og það ekki þannig. Og kvennalandslið Íslands í körfubolta spilar fyrsta leik sinn í undankeppni EM í Laugardalshöllinni í kvöld. Og þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Þorsteinn Már Baldvinsson vék í dag tímabundu úr starfi forstjóra Samherja eftir ásakanir spillingu. Björgólfur Jóhannsson, fyrrverandi forstjóri Síldarvinnslunar, hefur tekið við starfinu. Siðfræðiprófessor sem vann að rannsóknarskýrslu Alþingis bankahrunið segir líkindi milli þess sem þar kom fram og Samherjamálsins. Mannbjörg var þegar fiskibátur strandaði í Súandafirði í gærkvöldi, líklegt að skipið brotni niður í hvassviðri í nótt. Tjón útgerðarinnar hleypur á hundruðum milljóna. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í Feneyjum og Ítalíu vegna mikilla flóða. Borgarstjóri Feneyja segir að flóðin og varanlegar skemmdir vegna þeirra séu bein afleiðing loftslagsbreytinga. Og formaður Neytendasamtakanna segir að Orkuveita Reykjavíkur hafi án heimildar greitt eigendum sínum 14 milljarða í arð á síðustu árum. Veitur segja málið byggt á miskilningi. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefinn rúv.is uppfærður allan sólarhringin. Minnum einnig að það hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúv appinu. Sæl að sinni. Á rúf í kvöld. Ég var að búti salsa sínast. Nú er það guacamole. Hann er fallegur þessi, í fyrsta. Í ferða á matisluþættinum Soði fer Kristinn Guðmundsson með Janusi Braga heimaslóðu sínar á Reykjanesi og eldar fyrir hann. Sundkennsla í stofinni frönsk stuttmynd konu sem byrjar að kenna nágrönnum sínum að synda án þess þó að hafa aðgang að sundlaug. Berlínarsaga margvelinu þýsk þáttaröð Kúpferfjölskylduna í Austur-Berlín og afdrif hennar eftir fall Berlínamúrsins. Kynlífsfræðingarnir William Masters og Virginia Johnson voru frumkvöðlar á sviði kynlífsrannsókna. Í næsta þætti, á föstudaginn,